Mae Coleg Cambria wedi ymrwymo I ddarparu ystod lawn o hyfforddiant ac addysg bellach hygyrch, lle mae cydraddoldeb, cynhwysiant ac amrywiaeth yn cael eu hyrwyddo a'i dathlu. Mae ein tîm cynhwysiant ymroddedig yma i'ch helpu chi. Rydym ni ar gael ar bob safle Cambria ac rydym ni yma I gynorthwyo dysgwyr gydag unrhyw anghenion dysgu ychwanegol. Mae'r tîm cynhwysiant yn cynnwys amrywiaeth orolau gan gynnwys cydlynwyr cymorth ychwanegol sydd wedi pennu I safleoedd penodol a chydlynu cymorth dysgu a ffontio ar gyfer dysgwyr newydd. Tiwtoriaid arbenigol anghenion dysgu ychwanegol sydd wedi pennu I adrannau penodol gan darparu hyfforddiant, trefniadau mynediad I aroliadau a strategaethau I gynorthwyo dysgwyr. Gweithwyr cymorth cyfathrebu sy'n darparu cymorth arwyddo a chymdeithasol yn enghraifft iaith arwyddion Prydain Macaton I ddysgwyr gyda namau clywed. Gweithwyr cymorth gofal ac annibyniaeth sy'n hyrwyddo annibyniaeth I ddysgwyr gyda anghenion corfforol neu meddygol. Mentoriaid I ddysgwyr ag awsistiaeth sy'n darparu cymorth penodol I ddysgwyr niwroamrywiol wrth ddod i'r coleg ac ymateb I unrhyw bryderon neu drafferthion y gallan nhw eu hwnebu yn ystod eu hastudiaethau. Mentoriaid cymhwysiant sy'n cynorthwyo'r tiwtoriaid arbenigol anghenion dysgu ychwanegol trwy weithio gydag unigolion neu grwpiau o ddysgwyr I dargedu datblygu sgiliau penodol. Cymorthyddion cymorth cynhwysiant sydd wedi leoli yn y dosbarthiadau sylfaen a lefel 1 I wneud dysgu'n hygyrch a hyrwyddo annibyniaeth wrth ddysgu. Gallwn ni helpu gyda'r canlynol. Pontio a hygyrchedd, asesu a sgrinio, caledwedd a meddalwedd cynorthwyol, cymorth a ddysgu arbenigol, cymorth yn y dosbarth, llesiant emosiynol, atgyfeiriadau mewnol. Mae ein dull cynhwysol o addysgu a dysgu yn golygu ein bod yn gallu diwallu anghenion y rhan fwyaf o ddysgwyr ac rydym ni'n cymryd pob cam ac addasiad rhesymol I sicrhau ein bod ni'n darparu cymorth priodol. Tra byddwch yng Ngholeg Cambria, gallwch chi ddewis I ddatgelu unrhyw ddiagnosis corfforol neu feddygol, gwahaniaethau dysgu penodol fel dyslexia, dyspraxia, autistiaeth, ADHD neu gyflwr iechyd meddwl wrth gofrestru. Wrth I chi gofrestru, mae'n bwysig deud wrthym ni am unrhyw drefniadau mynediad I aroliadau a allwch chi fod wedi cael yn y gorffennol, er enghraifft 25% o amser ychwanegol, darllenydd neu ysgrifennydd. Bydd hyn yn ein galluogi ni I ddarparu'r cymorth sydd ei angen arnoch chi, neu'ch cyfeirio chi at y gwasanaethau sydd ei hangen arnoch chi. Peidwch â gwaedu cyn cysylltu â'n cydlynwyr cymorth cynhwysiant a threfnu y pwyntiad cyn cofrestru I gael taith bwrpasol o gwmpas y coleg neu'r adran os ydych chi'n bryderus am newid lleoliadau neu os oes gennych chi anawsterau dysgu mwy cymhleth y dylid eu hystyried. Rydym ni'n cynnal digwyddiadau agored yn rheolaidd bob blwyddyn I ddysgwyr newydd yn mynychu yn ogystal â digwyddiadau, sgwrs o thaith pwrpasol a hygyrch I ddysgwyr sy'n gweld digwyddiadau agored prysur yn heriol. I gael rhagor o wybodaeth, ffoniwch ni ar 300 30 30 007 neu ewch i'n tudalen penodol ar wefan y coleg www.udrifflig.cambria.ac.uk a defnyddiwch yr offer hygyrchedd ar y wefan os oes eu hangen arnoch chi.